disclosures dem get to be public. We get to stop for dey hide how much money people dem dey make. You get to make am public, make all man know say na the kind money this wey this person dey make. So when you see the person build 10 floors story building, you know say problem dey. No, na wuna be parliamentarian dem now, and you get to be president. Constitution na Article 66, if I no make mistake. The Article 66 na something else. And maybe I'll just use 2 minutes for explain am. The disclosure of assets for Article 66, e no provide make e be public. E provide make you disclose am, and make you disclose am to a certain body. You fit disclose am to, dem fit decide. Right now, Mr. Biya know say if e start am, e no fit be president even tomorrow morning. Because, okay, dem dey do the private one. No, no. Okay. Then e never, the law never, the constitution get am, the law, how dem call am, the law of application. Yeah, dem never sign am. All this Jacobinism wey you dey set out law, then you need some other person for give out the decree for the law for be applicable. Na one thing that we want for stop am immediately too. Because e no be correct say parliament dey take a decision, then now some civil servants dem, dem dey decide on how dem dey apply that decision. So why we would first take that decision in the first place? Wey we dey represent the people of Cameroon, dey dey represent na just government. Anyway, to come back to the point, I say that Article 66, na two different things. E must happen. And e must happen say all the people wey dey touch government money in one way or the other must disclose their assets. When dem start and when dem finish, when dem leave. Yes. So that when anything dey, we fit go see their assets. And dem must not only declare their own assets, dem must declare all the transactions dem wey dem dey in. And me, I even want make e go further. Me, I be ask for parliament, say for inside the standing orders for parliament, dem get to make wetin wey dey for some countries wey I visit some country, I see the thing for dey. I say this is the best thing wey we get to bring am too for we. You get to give your disclosure of interests. So that when you take any position, you start with that disclosure of interests. That is when you be parliamentarian. If you dey for Njangi 99, you must disclose say you dey for Njangi 99, and na thing this wey Njangi 99 dey do. You must disclose say you dey for Fecafoot as wey I dey, and na thing this wey Fecafoot dey do. So that if anything come wey e dey talk na about football, you be disclosed of it. That mean say dem talk say, no, you be MP, but you dey too inside football, so you get interest. So if you want take the floor, you first talk say, place wey I stand, I don disclose say I get interest for Fecafoot, na thing this wey I do, but for time for vote, I no fit vote because e concern me. I sure say something too dey wey you go find make you do am. Like candidate and person wey wan be president. Say as you dey run for this 2025 election, so declare your asset. It's a good thing. Because also, if you dey show people say, I no dey only wait for come for power before I do this thing. This is me. These are my assets. This is what I have. You understand? Yes, na true say the law never make provision on how to go about. The point wey na very good idea wey you give me, and I go see with my campaign team whether we fit do am. Yes. The point wey I wan raise am at that level, na say those assets, normally in all the country wey dem be done, dem be disclosed for a body, not to the public. Okay? For various reasons of privacy and so on. Me, I fit do am. I no get problem. But for reasons of privacy and more so, dem be disclosed for a body. For example, Supreme Court, for example, the administrative branch of the Supreme Court or whatever branch you wish there. And normally, when you disclose those assets, you need for disclose am at the end of your mandate so that dem compare the two. Okay? And wetin that body dey do? Na say because for disclose asset be very simple. Na one problem that I no wan defend, I be 100% for declare. So no get me wrong. But wetin I talk say, some person fit come now, e talk say e get na only this chair. Because all the other things dem, e don put am for yi woman yi name. And yi woman no get to disclose. And na why that you get to go through a body wey get the authority for go investigate wetin dey around you. What other things that you dey do? What other activities that you do? How much you dey pay your pikin their school fees and so on. Because the point no be for know how much you dey spend. The point na for know whether the amount of money wey you make am during your mandate dey permit you for get that increase of revenue at the end. 2025 is approaching and your voice matters. Visit your nearest ELECAM registration center to register to vote or to change your polling station if you have moved from where you initially registered.